an buaiteoir a Toradh again ná Damien. So gComórtas Híl muid le go bhhahanú de gceart go dtí gur hímuid sa chaichear agus gur bhhaing Tráchtaireachta ar an chluiche agus an sin de hang má go bhfuil sé sin naróí go héasca sin amach san na Tráchtaireachta so is cinnte gorólam a coppla ceachtainniu agus cean dá mar sé bónus a an seo gur réilím heicead bhaint tá chluiche ceannis na héan am líana so ba dúil gComórtas an leisin agus ihe an mar a clia. Bhí sé an deachar inis buaiteoir ránú ach an fearú te grúte i Damien tír chunil rinne sé anjab go deonna réad agus áibh na thorláireachta luasacha cainte, siléireach cainte, bhí sé go má, bhí sé anha agus bhí coppla duine a bhí beg nach chamáilis a chaid dean le sé Damien aránna muid agus sé bhés a chalig chlóficeannis na héan agus a bhés a suas musca Tráchtaireachta an lá sin chamá.